Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Ja, tassa aallartippugut Issittormiuaqqani. Ukuleleorneq nassarakku Maali ilinniartilaarniarlugu. Kisianni ullumikkut tassa Kaju takusussaavarput arsartoq. Taavalu aliannaalaassuugut aamma Giitikkut, ja, Carstenimullu. Kisianni aallartissinnaagaluarparput. Aallartissinnaagaluarpugut Maalimut. Patiffiit immaqa assigiinngitsut imaattulaarlugit. Siulliussinnaagaluarparput C, unerleq. Ja. Taava nuanneq. Nuanneq. Taava tassa C. Taava F, uku marluk. C, F. Tassa sungiusaannangassaasarpoq soorlu nuuttarneri. Taava soorlu uteqattaartittarlugit patiffiit assigiinngitsut assak sungiutsinniarsarisarlugu. Wow. Ilikkariaannaarpasippat. Aamma Maali sungiusalaarnerani Kaju takusinnaagaluarparput arsartut ilaa. Ja. C-mi G-mut. Ja. Takumaalilli sungiusarliaarus. Sungiusarliaarlunga. Oqarluataaleruttorlu. Sungiusarluariaruit soorlu taakkuluunniit uterittaarlugit pingasut. Taava sungiukkukkit ataatsimik ilaqqittarlugit. Taava soorlu immaqa ilissi meeqqat tusarnaartut nipilersortalerusukkussi. Tassa patiffiit immaqa aallaqqaammut marluk sungiusariarlugit uteqattaarlugit. Din, din, din. Taava ilikkarussigit ataatsimik ilaqqittarlugit naggataatigut appisimaarsinnaanngussuusi. Ja. Kisianni Kajuliasi aamma kingullermik arsaratta taava Kaju oqarami nammineq arsaq pitsanngorniarpoq. Taamaattumik arsariarami. Taava taanna takutikkatsigu. Ajornaqaaq Kaju ila. Nuu. Kisianni tassa nuuttarnerit taakku sungiusaraanni. Ja. Una. Una. Aa, nå, uku. Aa. Nå, ja. Ja, Maaripoju. Immaqa utaqqiisaa Giitikkut Carstenilu isiginnaarsinnaagaluarpoq. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Giit tusaalaaruk. Kaa. Kaa. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Giiti. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Giiti! Illunnguami kissoqqaliapput tuli. Qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Oppimi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maani pillugu. Stiffi Bobby Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Tada! Aap, Giittalu allattunik nakkakaatitsiverujussuarneeriikkutappugut. Aap, tassa taanna apeqquteqartarfik nalinginnaasuunngilaq. Aap. Kisiannili nunarsuarmi apeqqutinik sunilluunniit apeqquteqarfiuvoq. Aap, immaqaluunniimmi silarsuarmi. Aap. Apeqqutit suulluunniit. Aamma soorlu planetinut tunngasut. Tamakkumi uanga ilisimasaqarfigisorujussuuakka. Allaannguamik nassikkutsigu taava ikiumaarpatsigit. Aap. Hej, immaqa allattarisoq. Pa, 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 pa. Aluumusitigisariarlutit. Aluumusitiarannguaq. Hej, hej, hej. Eqqissisimaalarniarit. Aa, taamaakkusinnaagaluaqaaq, taamaakkusinnaagaluaqaaq. Aamma aniikkusukkaluaqaanga kisianni ingerlaqqittariaqarpunga allanik suliassaqarnermik. Ajagaleriarsornikuullugu ullumi inuuissiornerani kaagimik pajukkumaarlugu. Kaagiliornerlunnermullu. Nå, aajuku allarsiassasi, pulasinnaasuunik, pulasinnaasuunik. Ajornarnermi. Ciao, ciao. Tassalu Musti. Bye. Aa, taava bye, Musti. Takuss. Bilitsianialuit. Aap. Maskiina atuaasartoq ikiinnassavara. Apeqqutigineqartoq takuniassavarput. Tassarpiaq taamaaliorniarit. Aina. Hej Carsten Giitalu, qanoq hindbærtsnit sanasarpat? Qanoq hindbærtsnitsiliortarpat? Kaa apeqqutitsialak, uangattaaq paaserusuppara. Taava nammineerluta kaajeeraliussagaluarput. Naamik, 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 naamik. Ilaa Giita. Kisianni hindbærtsnitsi sunaagami, uanga taamaattumik ussiinikuunnginnama. Aap. Ussernikuunngiliuk? Giitannguara ussartariaqarpat. Aa. Aja, kinaana hindbærtsnitsitornikuunngisaannartoq? Uanga. Giita. Giitannguara ussartariaqarpat. Kaageeraq kiillugu. Soorlu qilammi. Nå? Pilluarneq misigalugu. Ilumoortumik. Aa, kisianni qanoq taama isikkoqarami taanna kaageeraq? Takussagassi, kajortuuvoq. Saattukujooq. Qaavatigut qaqortortaqarluni, ikeranilu aappaluttortaqarluni, qaavatigut qalipaatigissunik kusassarneqartarpoq. Takorlooruminaalaarpoq. Carsten, hindbærtsnitsitut isikkulimmik titartaasinnaasumik ilisarisimaqasaqanngilagut. Soorunami puski titartarsinnaassava? Aappi, puski. Makrellisunnik. Ilumoortumik immaqa massakkorpiaq kaageeqqat qulit nerisinnaagaluarpakka. Aqajaqqunnarujoorlutik taqqamalulu iluarujoorlutik. Ilumoortumik. Hallo, Puski. Aa, hallo, Carsten. Hallo, Puski. Aa, hallo, Giita. Hindbærtsnitsitut isikkulimmik titartaassinnaavitigut? Aa, ila Puski nalunngiliuk? Hindbærtsnitsi. Takussavara. Naqittakkamik aallarteriarutta. Naqittagaq. Taava qaava mammalaajilaarlugu. Mammalaaja. Taava soorunami qaavatigut qaqortumik glasuurilissavarput. Qaavatiguullu krømmelilerlugu qalipaatinik assigiinngitsorpassuarnik. Naa, voilà. Kusanaq, taannaqa ussernissaa. Aa, qujan, Giita. Puski, nalunngiliummi qanoq hindbærtsnitsiliortarnersut? Sapernanngittuarsuuvoq, illinnartuinnarnillu akoqarluni. Qaagitsi, iggavimmi takutissavara qanoq sanasarneraat. Qaagit, Carsten. Puski, aggerpit? Aa, ulloq naannginnerani. Aap, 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 aap. Tassa tamaviaarpunga. Aa, ilaarusunngikkuit uanga aallartiinnarpunga. Nå, kisiannimi uanga ilitsersuutaa paarivara. Giita, aallartiinnartaani ilanngunngittuarsuuvoq, mamartuinnarnik akoqarpoq. Aappi. Kaagisorusuikkaanni ifiortoqarsinnaavoq. Nalunarpallaanngilaq ilikkarsimallugu. Aap, qanortoq. Ateqaraanni Giita. Nalullugulu hindbærsnitta. Oqumminnassavaat. Tamualaartaqaalugu. Hindbærsnit imatut sanasarpaat. Qajusat manniit siorasalermik asulilu ajoquteqanngilaq. Mamartulersuulaarlugulumi. Uanitsut sukujuit allallumi mamartut akulerulluarlugit. Nuanneq iffiorluni. Aamma soqassava, Carsten? Tassami Puski oqarpoq illinnartuinnarnik akoqassasoq. Qaa, pomfritillu akuliuteqarpagut. Allanik illinnartunik eqqaasaqarsinnaanngilanga. Immaqa. Taavami iffiugassaq iffiorfimmut ikiinnaqitigu. Ja? Uanga isumagilara, Giita. Torrak. Sunaana tipi? Ilissunnik, aamma raajasunnik. Carsten! Giita! Sulerivisi? Puha, tipi. Carsten, immaqa uffa hindbærsnitsi naammassileruttortoq. Atagumi alakkaaluarsinnaavara? Aappi. Aana. Aana. Puh. titartagaanut assinguallaanngilaq. Aap. Mamariasaarsinnaavunga Gitte. Gitte ussilaaralla. Kisianni Carsten, illit iffiortuugavit nammineq ussertariaqassuat. Aap. Atagumi aana iffioriarsorsuaq. Sunaana, Carsten? Hindbærsnitsitut mamaqanngila? Eqqumiik, puskip peqqusineratut illinnartuinnarnik akornikuugaluarparput. Ila. Oqara. Immaqami una iffiorluni ajornakusoortoq. Piumasaannarmik akorneqarsinnaanngilaq. Aalajangersimaqqissaartumik akorneqartussaavoq. Qajuusat, manniit, marmelaajat assigisaallu. Nalunanngilaq najoqqutassiaq kisimi pisariaqarpoq. Immaqalu inersimasumik ikiorneqarnissaq. Ila? Ilumoorputit, Puski. Haja, taava hindbærsnitsi ussinngisaannassavara. Ilumut misilissaqqaarpat ullut allat najoqqutassiaqarluta iffioqqiinnarumaarpugut, ikiussaqqaarpassi. Aa, qujanaq, Puski. Carsten, qaagit allakkanik nakakaatitsivimmut. Qaap, Gitte, qaap. Aja, maanngarujuk killikassakkama. Hej, Bobby. Suna meriussutigajuk? Puha. Hindbærsnitsisorpallaarlunga qaarpunga. Ilumut isumaqaraluarama quleqartarisinnaallugit tallimatoreerlunga sapiliinniarpunga. Kaagitorusukkassi takanna tigusiinnartsi nerrivimmiipput. Aa, ilumoorpit? Ilumoorluinnarpit? Aap, uanni persigit ilumoortumik. Porpinnguaq, qujanarujorujussuaq, iluatsitsisugut, hindbærsnitsiliagut ajutumeeruttorlugit. Kisianni allakkanik nakkakaasiviliariarluta naggasiutigisartagarput erinarsoriarlugu kingorna maannga kaageerariartorumaarpugut. Aap, torrak. Hindbærsnitsitoqqanngisaannassaanga. Aatsaat qaa. Kaageqanik sanarusukkuit mamartunik. Taava suut atussappat? Qajuusat aamma atorneqassapput aamma punnat. Aa, taava aamma suna? Pinnersaat. Malitassarlu atorlugu. Jep. Sananeqariaruni. Ajornanngilaq sanassallugit. Kaagit! Glasurilerlugit! Kaagit! Ja! Aap, kisianni eqqaamallugu uanittuunngitsut. Aap. Okay, kinamita nillianerusinnaasoq. Gitte, tuavi, kaagaatoriartulerpugut. Aap. En, to, tre, nu! Ajunnginniarisi! Ka una uani saata unaana ungartus. Imaassinnaasoq taamaalluni Maali nammineq appittasartoq. Ila. Ila. Kisianni tassa uku ukulelemi patiffiit ilaanni ajornanngitsuararsuaq. Ilaanni soorlu ataaseq, soorlu una C. Ataaseq patikkaanni C. Taava a-mol aamma ataaseq. Taava soorlu A, F. Qanoq. Ilai, ilai. Imaluunniit amerlanerit ajornanngitsuaraapput isaasalerlugu. Nuanneq. Ilikkarisinneq. Kisianni tassa imaallaat misilittassuugut ilaa aamma quliilillattaarlutit. Pissanganaq. Ja. Illillu aamma erinaginnermut. Illit aamma guitarillaqqinnermut. Nå. Tassa Maali sungiusarnerani Issittormiuaqqat naanialissagami. Meeqqat takoqqikkumaarpugut, ajunngikkisi. Bye. Bye.